Zonor fore kursir mazé zeéñtte boiccí, hotát gorí sairgúa fañssúa maiyafua aiyóre tíai giyé, nauzubillah. Hoówa, cúdu uggúa no, ekkán no, hoówan. Sairgán fañssán aái tíai giyé. Goto 5 din agor góthona, aññí nize camil accílam uggúa NGO-r programor modde. Ek NGO, Jarmani NGO, Jarmani uggúa NGO-r protinidhitto gorédde kissú manúic ól, mosóide mosóide, madarasa madarasa dawot diyé geramor mazé. Aññí kemfor hotá hoiddé no, ó maa boináin ól, onor iman hoddúr asé, ó baf, onor iman hoddúr asé, añáttu zana nái. Aññí geramor mazé cómoi bicí háçair, geramor manúic ólor halot hondilla banai félaiye hoit faróne. En en kissú NGO ókkol bair óiye, zará morotfuaindor ham no goré, maiyafuaindor ham goré. Morotfuainde háito faile yó no faile yían no sar. Maiyafuainde háito fanné no far yían sar. Hotáye hotáye hoódde maiyafuar hók adai no goré. Maiyafua uwaiccá tákile yó morotfuaindottu honó hóbor nái. Bortoman soledde halotor mazé maiyafuaindor hók adai no gorér, maiyafuaindor hók adai no gorér. Ek awaz zobanottún bair gorí goríyoré maiyafuain beggúne zagar mazé zoma gorér. Maiyafuain ól beggúne zagar mazé zoma gorónor fore boyan dedde hondilla hoit faróne. Somazor mazé maiyafuain ókkolore zulum gorér. Ó maiyafuain ól, tuáñra noiras no óiyo, ocánti no óiyo, tuáñrar fúañre añára así. Añára cúdu Bangladeci no, añára bidecottún Jarmani kompanittún añára onoráre NGO-r ham goríbolla aiccí. Onoráttu hon jinícor dorkar, onottú gari solaitó mone hoódde óile gari solai faribá, onottún holibar ham goittó mone hoódde óile holibar ham gorí faribá, onottún zodi biman solaitó mone hoódde óile biman solai faribá, onottún zodi bazarot zaiyóre bebca goittó mone hoódde óile bebca gorí faribá, onottú zodi duan goittó mone hoódde óile duan gorí faribá, onottún guda goittó mone hoódde óile, fozet goittó mone hoódde óile fozet gorí faribá, onottún mone za sa ta gorí faribá. Agor moto bañdá sictí goróya nái, onore bañdíyore raké de honnúa, añárar ekká hoibá, onor sádin onuzai Allah taala musolman ókkolore sádin diyé, morotfua maiyafuare borabor gorí diyé. Maiyafua zendilla háibo, morotfua endilla háibo, morotfua zendilla findibó, maiyafua endilla findibó. Endilla hoi hoiyóre añárar maa boináin ókkolore ek zagar mazé zoma goríyore, maa boináin ókkolore matá larar. Ó maiyafuain ókkol, tuáñrar hók tuáñra fonné, maiyafuainde hoódde añárar hók añára no fai. Ó maiyafua, tottú mone hoódde endilla hái faronné, maiyafua hoódde añáttu mone hoódde endilla hái no farir. Maiyafuare hoódde tottú mone hoódde endilla tui findi faronné, maiyafua hoódde añáttu mone hoódde endilla findi no farir. Maiyafuare hoódde tottú mone hoódde eçé zai faronné, maiyafua hoódde no kire añáttu mone hoódde eçé zai no farir. Maiyafuare hoódde tottú bebca goríbolla azzu lagenné, maiyafua hoódde no kire añáttu bebca goríbolla azzu lager. Ebar NGO ókkole formadde, ó maiyafuain ól, sokor faní foijjar, sokor faní no felaiyó. Añára Jarmanottún aigí goi, Jarmanottún aigí goi de, tuáñrare azinna binna hóbor loibolla, nauzubillah. Ebar zeéñtte, mere muhtaram dustó buzurgó, aññí nize córik accílam. Japanis NGO ókkolor fokkóttun dawot diyé, moloi ól 10 zon dawot diyé, hoto zon? Moloi ólor bútore abar sábabik moloi ól no, mufti sáb ókkol dawot diyé. Farar manúic ól beggúne dahái diyé, Mufti Umar Rahmanire dawot do, aññí yó gelam. Erfore zaiyóre dekí de Hindu ólottún ó boro boro Hindu ólor alem ól dawot diyé. Thuor ókkolor bútore zará boro boro asé, thuorottún ó dawot diyé. Sakma ókkolor bútore zará boro boro asé, Sakma ókkolor bútottún ó dawot diyé. Duniyar mazé hoeggúa zoto dormo elakar mazé, e yuniyonor mazé asé, somosto dormo ólattún beggúnottún alem ól dawot diyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, kúb kiyal goríyore fúnibolla, buzíbolla hoóidde ki hoóit faronné, mere muhtaram dustó buzurgó. Añára zonor fore kursir mazé zeéñtte boiccí, hotát gorí sairgúa fañssúa maiyafua aiyóre tíai giyé, nauzubillah. Hoówa, cúdu uggúa no, ekkán no, hoówan. Sairgán fañssán aái tíai giyé. Mere muhtaram dustó buzurgó, moloi sáb ókkole añáráre sámnor siçot bocái diyé, añár dhákottún uggúa thuor boiçá asé, ar dhákottún Sakma boiçá asé, ar dhákottún Marma boiçá asé, Ar ek dháhattún Hindu boiça asé, sámnor hátaror mazé zeéñtte boi táke, maiyafua sairgúa fañssúa zeéñtte aiyóre tíya giyói, taalim dibolla, boyan dibolla. Ki dibolla ze? Boyan dibolla, taalim dibolla. Maiyafuain zeéñtte sámne aigiyói, ó Allah, maiyafuaindór sámne keéngoríyoré sók saáiyoré tarár hotá fúniyum. Tarár loiyóre mukabela gorá foredde óile tarár hotá fúna foribó né náki noforibó? Foóila sátor mazé aiyóre beggúnoré salam diyóre hoódde, ó ulamaye keram ókkol, ó Hindu ókkol, Boddú ókkol, Kiristan ókkol, Faduri ókkol, Thuor ókkol, Sakma ókkol, añára beggúne onoráre dawot diyí de kiyólla hoóit faro né? Añára beggún onoráre dawot diyí de cúdumattor ekkán haron. Añára honikkáre hóti goittí aiccí de noó. Ocóhai maiyafuain ókkolóre cóhaita dibolla aiccí, cóhojogita goríbolla aiccí. Foóila sátot aññí hoódde ze cómosto maiyafuain ocóhai, ítararé añára cóhojogita goríbolla aiccí, añára óilde cóhojogita gorí de thim. Eén hoóire boyan cúru goijjé. Hagos loiyí, háta uggúa uggúa diyé ítara, háta uggúa uggúa dene, tarfore zaiyóre bek uggúa uggúa de, holom uggúa uggúa de. Holom loiyóre ekkán ekkán note gorá cúru goijjí aññí. Aññí foóila sátot dekí dekí maiyafua íba zibá boyan dito aiccé, maiyafua íbar mukór mazé ki nái? Forda nái, maiyafua íbar mukór mazé hoor nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, foóila sátot thukailám de, maiyafua íba beforda kalla, añár sual yían. Érfore dekí dekí ar uggúa burhá gat diya aiccé. Hala burhá gat diya. Burhá gat diya thík asé, átor foccá ín guñça dehá zar, eén thait thait hodar hosóm, ranga ranga tótora dehá zar, cúndor gorí dehá zar, burhá gat diya kintu hala. Yíano thukailám. Érfore zaiyóre zibá burhá sára aiccé, íballa thukailám de, íba burhá sára ká. Ín aññí beggín note gorí de, tarare ki goríbolla? Sual goríbolla. Bifodot foribó de, kintu tará legiyé de, añárar sámne diyóre somazor mazé maiyafuaindóre hédmot goríbolla, eén hoibólla ya, ze eçé hodún NGO ókkol aiccé Japanottún, onorá ítarar hotá mainno, ítara za de ta loiyó, ítara bicí cóhojogita gorédde, cúde 1000 noó, 2000 noó, zon foti 18,000, 18,000, ho házar? 18,000, 18,000 cóhojogita gorédde ítarare. Ítarare cóhojogita goittó aiccé de ítarare, tuáñra muhábbot goijjó, ítara zeéñkka dhaháríkka zaiyó, eén hoibólla, dórmor boro boro zará asé ítarare loigiyé, moloi ólottún loigiyé, Thuorottún loigiyé, Hinduttún loigiyé, Sakmattún loigiyé. Añáttu hoilla dúp, dúp, dúp gorédde. Mone hoódde zaiyóre beggún ek kuáre mari félaibolla. Duiyán tinnán hoónor fore, aññí mone mone hoóidde, "Ó Allah, añáttu éilla hoilla háifele tó aññí ítarar sámne attí no faijjúm." Ayatul Kursi fori fori sinar mazé fú di nái. "Ó Allah, añár kolbor ekkán thánda banai do, añár ekká tarár muúntu hotá hoiya banai do." Ayatul Kursi fori fori ore sinat fú di nái. Kul auzu birabbil falak, kul auzu birabbin nas, sura Fatiha, Yasin sura guñça fori félair. Sinar mazé fú di do, "Ó Allah, añár sinar ekká bagor sinar moto cókticali banai do. Aññí zeno batel ókkolor sámne mukabela gorí, batel ókkolor aijja sókor faní zorait fari." Saidde asté asté sinar cókti barer, hafani asté asté homer. Añáttu hafani ká eriyan fusán hoile ben uzu dhorai de holla, añáttu hafani dhorai de noó. Mani zobanottú ekkán, ekkán, ekkán hotá bair gorédde, wallahi billahi tallahi. Ek ek hotár mazé ek ekbar manúic íbar iman nosto ói zargói, nauzubillah. Keén hotá hoór, foóila sátot cúru goijjé. Hoóde, somazor mazé bortoman solodda obostár mazé hoóde, morotfuainde maiyafuaindór hók adai nogorér, maiyafuain ocóhai, maiyafuaindór otó Allah taala fúañ fúañ dibolla hoiyé. Ehón bortoman zomanar mazé maiyó zerfore mayus gorér, bafó zerfore mayus gorér, morotfuare prodánno der, morotfuare diyóre zerfore ettorfiya gorér. Hoóde etollá añára maiyafuaindór fokké tíyaiyóre, maiyafuaindór tuangor banaibólla, maiyafuaindór cehérar mazé cánti fuçaibólla aiccé de añára. Eén hoói de hotá hoór, ehón aññí sinta gorídde. Allah hoódde maiyafuadde morotfuar dormiyanor mazé hókor etobare Allaye ki gorí diyé? Usol nisol gorí diyé. قال الله تبارك وتعالى: يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Allah hoódde, ó musolmanor maiyafua morotfua, Morot fuare dui bák diba, maiyafuaindóre ek bák diba. Ek bák edde dui bák yián ki duniyar maincór banaiya náki Allah taalar banaiya? Hoó na ze? Yián Allah taalar banaiya, duniyar manúicor banaiya no. Kintu boyan dedde hozorot ókkole ki hoit faro né? Allaye hoóde soman soman dibolla hoiyé, duniyar maa edde bafe kiyólla bec hom gorér, nauzubillah. Yiáno thukailam. Tui cúdu thukai de no, Kuranor ayat íba thas thas añí thukai félair. Hádis zibá íba thukai félair. Mere muhtaram dosto buzurgo, erfore hoite, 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 hottún fore gónta anek fore hoódde, uzur tarattún zodi hono sual táke de óile, sual lana añára boyan gorit fariba. Hono kiyóttu zodi sual táke de óile, sual onora gorit fariba. En hoiyóre zeéñtte sual goríbolla cúzuk diyé, añí tiyaiyóre hoóidde, ó maiyafuain ókkol, onora ze añáráre sual goríbolla cúzuk gorí dor, añí Moulana sáfe ekkán sual goríbolla bóliyóre sair, sualor juab fán onorattún sai. Añáre hoódde Moulana sáf, añárar dhákottún aiyóre tiyaiyóre suallan goró na, beggúnore sual goró. Añí tiyaiyóre taráre sual gorí de, ó maiyafuain ól. Onora ze hoitó laiggó, maiyafuaindóre somazor mazé odikar no der, maiyafuaindóre, maiyafuaindór hók adai no gorér bóli hoór. Otóco añára dekídde Allar nobir zomana óite loiyóre maiyafuainde hók no faitó de, hókore thani aniyóre Allaye Kuranor ayat nazil goríyóre maiyafuaindór hók dedde yíanor dolil añárar hañsé asé. Jahiliyotor zomanar mazé maiyafua zamai mara zadde óile maiyafua íbattún 1 bosór foijjonto iddot falon gora forito. Ho bosór ze? 1 bosór foijjonto arailor bútore iddot falon gora forito. Jahiliyotor kitafor bútore leká asé, hono maiyafuattún cami mara giyé de óile iddot falon gora foitto de 1 bosór. Abar cúdu 1 bosór no, gór ziyán alada, zuguri baca, yían alada arail banai rakíto, alada arail yíanor mazé 1 bosór foijjonto nela gola gorí no faitto, hoor faldai no faitto, hánagin golai di faitto, neri no faitto, bandá goru bandá faik zendilla fale, endilla gorí ekku odor mazé agibo, ekku odor mazé fesaf goríbo, fekána goríbo, hoor faldai faitto no. Ek zura hoor loiyóre 1 bosór foijjonto ek hána, ek fina, ek lenden yíanor mazé hánagin thaim moto golai dito. Maiyafua íba 1 bosór foijjonto cántit accíl né náki ocántit accíl? Ocántit accíl. Erfore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte duniyar mazé aiccé, nobuwotor fore Allah Kuranor ayat nazil gorér, والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobire hoódde, ó nobi Muhammod, ze somosto maiyafuaindór sokor faní zorer 1 bosór keéngorí iddot falon goríbo, one sára duniyar musolman ókkolore elan formai do, Allar nobi aiyónor fore ummot ókkololla sohulot foida óiye. Maiyafuain ziíne odikar no fa, odikaror bebosta gorí diye. Maiyafuain ziín besahara accíl, saharar bebosta gorí diye. Allar nobi hoódde Kuranor ayat telawot goríyore, ó maa ól, zattún zamai nai, zamai mara giyé, 1 bosór foijjonto iddot falon gora foitto no, أربعة أشهر وعشرا. Maiyafua íba 4 mac 10 din zodi iddot falon goredde óile ar 1 bosór iddot falon gora foitto no. Cúdu 12 macottún 4 mac 10 din, 1 bosórottún 4 mac 10 din iddot falon gora, ede cúdu ekkán subida yián no, aró hoto subida asé só. Ói arailor bútore hoor faldai no faitto. Allar nobi hoódde maiyafua íba hoor faldai faribo. Ó arailor bútore fesaf fehana odot gora foitto. Allar nobi hoódde fesaf fehana odot no, bathrum ziyót asé yíyot zaiyóre fesaf fehana gorit faribi. Zaga yíanor mazé bát háito neeli faitto no. Kintu Allar nobi hoódde tottú bát háibolla góror bútore ziyót mone hoó yíanor mazé bát háit faribi. Ebar mere muhtaram dustó buzurgó, buzí tákile formo, jahiliyotor zomanar mazé maiyafua ókkolore ze zulumor mazé raikkíl, Allar nobi aiyónor fore maiyafua íbare zulumottún niyalaiye né náki no niyala? Ó Kiristan ókkolor dalal, Ze somosto maiyafuain ók, morotfuain ók, añárar bemasum, masum maiyafuain ókkol, ze Arkanar zominor mazé accíl de maiyafuain ókkol, sañde no deké, surje no deké, maiyafuain Arkanor zomin sáriyoré zeéñtte Bangladecót aigiyé mon báñga, dil báñga, ki hoibó, ki goríbou, monoré buz di no farer. Endilla maa boinain ókkolóre niyalaiyoré, cycling centre or mazé bocáiyoré, góror mazé bocáiyoré, siyarot bocáiyoré, hánar feket dóra diyoré, 500, 1000 thiañ di diyoré, añárar maa boinain ókkolóre sámne ze boyan formor, Islame hoiyé de maiyafuar de morotfuaré fuan dibolla. Aziya bortoman zomanar mazé morotfuaré bicí der, maiyafuaré ká hom der, en hoiyóre añárar alabula maiyafuain ókkolóre tuáñra beiman banai féladde, iman komzur gorí féladde. Maiyafuaindóttu honó córiyotor elóm bicí nái, maiyafua honó mosola no zane, hon hotár harone elóm, hon hotár harone iman nosto ói zaiboi, hon matá laranir harone iman nosto ói zaiboi. Maiyafuaindóttu no zana nái, maiyafuainde ki hoór? Ói, somazor mazé añárar yó endilla zulumor cikar banaiyé, añárar hók añárare adai no gorér. Morotfuaindóre dui bák der, maiyafuaindóre ek bák der. Noó ki re, añárare yó zulum gorér hoiyóre matá larodde maa baf ól. Ó maiyafuain ól, kiristanor maiyafuaindór kiristanor dalali gorédde, tarar hotá onuzai gola larodde, matá larodde, tarar háiya tarar diya buska loiyóre góror mazé aiyóre foóñsor háide. Tarfor din 9ta baze abar zoódde, asórottor mazé aiyódde. Tarfor din 9ta baze abar zaito laiggó, asórottor mazé aito laiggó. Tarar fúañre fúañre matá laitto laiggó. Tara hoódde ki, musolman dórmor mazé maiyafuain ókkolóre engorí kiyólla hosto der, onoráre hosto dibolla ar rasta no diyum. Añára beggúne aiyóre onoráre musaada goijjum, nauzubillah. Ebar musaada cúru óiye. Hoóde añára hoóde maiyafuaindóre 75% dir ar morotfuaindóre 25%. Ki hoódde ze? Cúzuk cúbida dahádde ekkán ekkán iya. Hoóde añára endilla nosorot gorídde, maiyafuaindóre 75% cóte ar 25% haré dir? Morotfuaindóre dir. Ehón añáttu matár mazé lagedde, zeçé Allah pak Robbul Alamine morotfuaindóre 75% diyé, maiyafuaindóre 25% diyé. Ó duniyar jahel ól, nastik ól, tuáñra Allar hókumoré bigoraiyóre morotfuar 75%oré maiyafuaindólla banai diyó, maiyafuaindór 25%oré morotfuaindólla keno banai diyó? Allah hoódde, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Allah hoódde, maiyafuattún aró morotfuaré cókticali banai, takotwala banai. Ar tor musaadaye hoódde ki, maiyafuaré cókticali banaiyós, morotfuaré komzur banaiyós, nauzubillah. Tor hotá yián Allah taalar Kuranor ayator mukhalafot edde tolla tottú sáte sáte iman zaiboi, notun gorí iman ana foribó, nauzubillah. Zeçé Allah taala morotfuar takotoré barai diyé, cóktire barai diyé, maiyafuaindóre komzuri sristi goijjé, komzur banai diyé. Morotfuaye saádde óile lagatar maske mac nomaz kaza no fan, fañs wokto nomaz jamator sáte adai gorí faribó náki no faribó? Ar maiyafua zodi hoó, añí yó ek mac foijjonto lagatar nomaz zeno nosto no, nomaz adai gorí faijjum, honódin faribó? No faribó. Kiyá? Allaye banaite hílkiyotor turoré maiyafuar de morotfuar dormiyanor mazé Allah becom gorí foida goijjé. Maiyafuaré komzuriyot sristi gorí diyé, morotfuaré takotwar banai diyé. Morotfuaye sailé añçiyóre zeddúr mone hoó eddúr zait faribó. Maiyafuaye saádde óile añçiyóre zeddúr mone hoó eddúr zait no faribó. Maiyafua saádde óile fañs wokto nomaz thík moto adai gorit faribó. Morotfuaye saádde óile thík moto adai gorit faribó. Maiyafuaye saádde óile thík moto adai gori no faribó. Maiyafuattú hoito haizor mosola, hoito nefazor mosola, hoito istehazar mosola, hoito biyaramor mosola, hoito feçor zontrona, hoito matar zontrona, hoito kiyalor zontrona, hoto dhoilla biyaramor mazé maiyafuain ókkol camil ói zagói. Ze biyaramor mazé Allaye nomaz foronnan haram banai diyé. Etolla hoódde, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Ó musolmanor maiyafuain, morotfuain fuain ókkol, añárar maa boinain ókkolore zaga zaga lizaiyóre bua gorai hoódde, morot fuain edde maiyafuaindóre Allah soman soman banaiye, onorare ekka komzur banai diye. Morot fuainde marketing goríyore zar hoór zodi te zodi basi loi faredde óile, ó maiyafua, tor hoór zodi tui basi loi no faredde óile, tui maiyafuare komzuriyot foida gorí dedde no somaze. Tui maiyafua zodi bazarot zaiyóre zodi tottú mone hoó de yián zodi tui zodi kini aní hái no faredde óile, tui maiyafuare odikar no diyóre zulumor cikar banadde no niya. Nauzubillahi min zalik. Añárar maiyafuaine mosola no buziyóre beggúne ek sáte matá larer, holla larer. Hotum baade hoódde ki beggúne uggúa háttali mari, abar maiyafuainde beggúne dóriyóre háttali marer. Nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, onor bouwe zodi ofisot zaiyóre háttali maijje de óile, musolmanor dórmor maze háttali maron nan nái. Añára zetté ofisor maze boiccí, hotukkún fore hoódde maiyafua uggúa beggúne háttali mari do. Aññí hoóidde nauzubillahi min zalik. Musolman dórmor maze háttali maron nan nái. Musolman dórmor maze macállah hoón nan asé de. Aññí edde onor macállah buzái felaibólla Yuhudi Kiristan ókkolor torika háttali mara foida gorí der. Aññí hoóidde musolmane háttali maron nan nái. Eén zette zobanottún bair goijjí, maiyafuain beggúne matare mikká diyóre sinta gora cúru goijjé. Ehón hoódde, ehón ziyán hoó yíanore mukabela gorí, eçé añára kiyór dawot diyum? Tará emon hocáli cúru goijjé, erfore zaiyóre aññí ekkán, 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 ekkán mosala tuli dóijji. Aññí hoóidde, tuáñra ze eçé lenda funaibá yían zaintam, aññí kosom Hóda tuáñrar ofisor maze no aitam. Aró coromot fori giyói. Ebar bóçor gorí aró sual gorér. Ó dódur, cehara ki forda naki? Hone sual gorédde na? Maiyafuainde sual gorédde, maiyafuainde. NGO ókkole dawot diyóre somosto dórmor ek ekzon alem ól dhahai loi giyé de. Goto forcú 4 din óiya. Ebar zeéttu hotá betailla óiyer goi, morotfuain óiye kintu maramari óito. Báiggo bála, eçé hattú maiyafuain, eçé hattú añára morotfuain. Ehón añára zoto hotá hoóir, ítarattú juab di no farer. Córmida óiyore nize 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 suk nize emmi ker gam zor de, tepper tepper gam zor beggúnottú.